Halo guys, jadi ini tuh adalah pertama kali atau pengalaman aku first time buat nonton sound horror. Dan kebetulan banget ini tuh deket rumah aku ya guys ya, karena sebelumnya aku tuh belum pernah ngeliat sama sekali gimana sensasinya buat ngeliat sound yang gede-gede itu. Bener-bener effort banget ya rakyatnya Pak Prabowo nih. Kita lihat aja yuk guys, ini tuh peserta pertama kita, dengerin ya. Ini peserta kedua kita guys. Walaupun cukup budek, tapi ternyata aku menikmatinya guys, karena nggak tahan juga nih pengen goyang. Peserta ketiga kita nih. Kalau ini peserta yang keempat. Akhirnya peserta kelima, ini dia nih ya guys yang kita tunggu-tunggu, Brewok Audio. Gila ya guys ya, antusias masyarakat bener-bener nih. Ini peserta keenam nih guys. Merah-merah, warganya kompak banget nih guys, joget semua pada semangat. Peserta ketujuhnya udah dateng.
peserta 8 kita ini pakai audio siapa sih guys? Ya ampun, getarannya tuh sampai bikin jantung gue berdebar, sampai genteng warung belakang gue tuh sampai bunyi, tau gak sih? Walaupun musiknya slow tapi getarannya tuh berasa banget. Menurut gue audio yang ini tuh bener-bener deh bikin senam jantung. Nggak terasa nih guys, udah peserta yang ke-9. Peserta yang ke-10. Widih, lightingnya bagus banget nih guys. Peserta ke-11 kita vibes-nya ke Bali-Balian gitu guys, musiknya serta visualnya juga. Menurut gue peserta ke-12 ini tuh visualnya lebih bagus, sama lightingnya juga, serta audionya tuh best banget, kayak jernih, utuh gitu. Warganya juga paling banyak nih guys, kayaknya kompak banget, pakai baju putih-putih semua. Alhamdulillah guys, ini tuh peserta kita yang terakhir ya, yang ke-13. Anjay, bagus banget nih visualnya nih guys. Gimana guys menurut kalian? Kalau menurut gue yang ke-12 dan 13 yang terakhir ini tuh lebih bagus, audionya lebih utuh, lebih kedengeran gitu, nggak sember, nggak pecah gitu. Udah gitu juga lebih mantep visualnya maupun lightingnya. Gimana guys, kira-kira kalian setuju nggak nih sama pendapat gue? Kalau kalian mau pendapat yang lain boleh silakan komentar aja guys, bebas.